Teman-teman, mari kita saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tentunya dakwah yang sangat lucu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Inoe donya geubi akhirat. Geupeugasien donya, geupeukaya akhirat. Ya, beuna. Lagèe ureueng ceurita bunoe silop gadôh, itangen gadôh, manok maté, nyan aneuk geumeulinggai. Heh, teukhém geuh. Bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng nyang meunan sajan Allah geuh. Nya, iho geude. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakèe nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagèe nyan tanyoe. Sidroe ureueng geulakèe beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya ileumèe Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagèe Karun gobnyan teuk. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureueng watèe geubi kaya hana geutu'oh peugöt. Hana geuteupeue peugöt, teuka le péng hana geuteupeue peugöt. Kana lam gampông nyoe. Na deungoe lé? Lam gampông nyoe kana ureueng kaya le péng hana peue peugöt. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureueng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugöt, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak hi, ngak meuhi ureueng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugöt, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagèe Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Alheuh nyan watèe ka meupeuteupat ôk, ka meucèt ôk, ka jak cèt lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cèt putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." Hai mak lôn. Tho lé. Mayok iparu nyoe kan? Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, bujok watèe kawoe ka putéh, ka tuha kah ngon lôn. Hana peue peugöt. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igob 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk itamong manok u dalam. Tapi ternyata tidak, ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudeupu-deupu ayam mandum dalam lewat. Hana peue peugöt. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, ka mupèng likot Honda. Nya, ni rupanya watèe kana harta hana peue peugöt. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Na deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureueng lakèe seudeukah, ya? Bukan ureueng meukat ranub. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah lagi, meukat boh puyuh lah kawan. Boci deungoe lom lé, jaweueb, jaweueb, dakwah laju, hana tanya-tanya, meukeue lagèe nyoe ju. Ka, hana. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureueng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, nyang keujeuet teutrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku neubi, ya Allah, Tuhanku lôn, ya Allah, Tuhanku beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku beuna peurumoh ku, ya Allah." Ha, hai kon salah. Tapi meuwét-wét doa geulakèe beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teuk buet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watèe lheueh na buet lé nyang keureuja di Malaysia cukôp treb deh. Ka 5 thôn di Malaysia barô na péng. Alheuh nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh, alheuh nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watèe. Padahai dak meugeulakèe langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakèe bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, tu'oh keu soe laju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na pat tanoh, oh, na rumoh bantuan, plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, Teungku, na ureuëng meucre tagoe nyan." Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta, na meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka, alheueh nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bék meukoh ngon Tuhan, bék puntông that doa. Alheueh nyan bék meudetail that, bék halôh that teuka meudoa. Nan doa mi. Na ureuëng meukoh doa meunoe, meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa nyang peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakée. Tapi bék meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakée kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakée, "Ya Allah, Teungku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeuet." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyang meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum." Kheun Tuhan, "Ka lakée bak lôn, lôn tueng." Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai baroe, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malée bak Tuhan na. Na tom tahafai sifeuet malée bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malée. Nabi Muhammad na malée. Allah na malée. Maka watée geupeugét nur Nabi jameun, geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée kalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Hi tanyoe taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malèe. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalon-kalon, kai khém-khém gok sabe keudroe-droe, nyan mata silom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, deuk, deuk." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malèe. Pat malèe Allah, nan teupat sifat nyang cukup malèe Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watèe takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakèe meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watèe takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Peue neulakèe, peue neulakèe." Peue lakèe, lakèe laju, lakèe laju, lakèe laju kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakèe. Lakèe laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia, manusia han ék taeu ureueng galak meulakèe. Meunyoe jeumot tameulakèe, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakèe bak anggota dewan, sabe-sabe meulakèe. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan? Lakèe sigoe-goe keu nyoe ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakèe ka han ék cit. Droeneuh ureueng agam, ho ureueng agam ka. Meusti na ngon galak that meulakèe, na galak, na rok ngon ureueng galak meulakèe. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhèe goe, peuet goe. Meunyoe ka 15 goe takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mangaku. Han ék taeu ureueng galak meulakèe. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watèe takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, "Peue lakèe, peue lakèe, peue lakèe, lakèe laju." Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad lakèe ju Muhammad, lakèe beuleu ju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakèe. Ya, Allah galak geuh keu ureueng meulakèe. Meunyoe meunan lakèe bak Tuhan, peugah, peue peureulèe bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugöt, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulèe, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulèe aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulèe mandum beugöt mandum, ya Allah. Aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugöt. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh, Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bèk peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bèk meukoh that. Nyang keudua, doa bèk meudetil that, nyan pih bèk. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ih, kobra halôh. Halôh meuatô Tuhan. Nan doa halôh meuatô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakèe. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayèe gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakali pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakèe, meunyoe peureulèe geujok Nmax, Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna, pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, tajameun that. Tajameun geulakée awak tuan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe. Donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangke. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana geutuho donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe Walid, sidroe Abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya. Ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang watée tawoe lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana nampak pula. Keuneuk contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalôb lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyang geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak tu. Cit ka jeuet meu'en bola ini je. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue geukèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb jih tuwöm beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak, teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon, watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nyoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai geuh nyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupéng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé barang kaca. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacom ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ikan geude, ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, até maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureuëng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watée maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba nggu. Ai, neubloe moto lhée boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhée boh ikeue rumoh. Neubeudôh droe neujak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhée boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Keucit neupeugah watée maté mandum tinggai, meu-udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watée maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakée meuáh, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watée maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takeu nyoe lôn ka maté ho, keu kah kareuna kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikée dak bujak piak kutak angkua éh na ilée. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gobnyan sabe nyan, sabe keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watée maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudeh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét neu na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn yum pat, tanoh blang na si 2 hektar, ahli nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lôn bri rekening, ka kirém péng kucok bak ATM ideh peue, nyoe pulan. Iban Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudeh. Meunyoe meunan, meunan nunggu. I donya nyoe nyang keu lagée nyan. Entah taneuk kirém u akhirat, bék nyan takirém. Leumo nunggu, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureuëng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudeh hai. Teuma watée trok keudeh hana pakék lé leumo nyan, geutuka laén ni Tuhan lagée ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén ideh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudeh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi empat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Puan trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok neuku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lôn bri na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lôn bri sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam poh 1 malam itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris pat turi lôn. Awak Aceh di Amerika poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon teungoh lôn boh-boh minyeuk itelepon. Siap telepon. Peugah dah haba ngon awak Amerika. Dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureueng Aceh. Ha, oh mat, lôn nyang poh padum kainan poh 1. Umat paih that nama ilôn pat pi poh 1. Eh, kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkôt Teungku peugah. Nyan neukalon Amerika tamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok ata peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan nur jih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh bu wah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Cuman nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom neueu kapai lam ie? Ah, kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah, "Mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that Teungku ya." That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abah nyan. Na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu ka balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia. Na uroe mulia. Na buku mulia. Na bahasa mulia. Na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyan saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia, nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Toh masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka, empat lukon lah. Nah, meunyoe tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lé-lé na. Oh, takot droe ke lé peugah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi lah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëkku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sah gusah masjid cit, saboh deurajat. Man pakon lhée boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagée 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Man na masjid laén, eh? Nya, maka han sah han glah, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi, nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, masjid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh masjid nyang paleng gét. Nyang laén saban deurajat masjid. Tapi meuneuteupeu masjid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia masjid ka. Toh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada masjid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagée haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tieb-tieb seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté lampu, maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang meunyoe laén inong, yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Akhirnya leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumoe, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh, "Neuk eu. Aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambong. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri. Impak i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neuk eu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe-lagèe, oh, neuk eu lah. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh ureueng Nmax neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagèe nyoe soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh keudroe neuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tantang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin, keudeh keupeue kon pép-pép. Ai, kumeudeh keu ilôn, ka nyoe kumeudeh bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, ko trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka enggak nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. Lah, ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Ijih meunyoe hana biasa na peutiak tes. Ya, ya kan? Nyoe dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ha, ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Ibak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Lheueh kiban, lheueh tuwoe, lheueh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dong imum, na tadeungoe ureueng dong imum. Hana biasa ayat trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic em ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya na putéh até. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen, rumoh sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan watèe lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih jih sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuëk miet beuet, ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang ubé-ubé manyak-manyak, nyang cah na jak jok bak dayah jameun. Lhée goe tamat Quran, nyan barô jak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuset bak mai keu jak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, tukang seumeubeuet. Ha. Watée jak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Nyang sikula TK kan TPA na Taman Pendidikan Al-Quran cit TK, dia tak kena mieu buet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu kan. Nyang ubé nyang keu lagu bunoe nyang. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo reubai sibuleuen lagée tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagila teuceukak yah-yah baru teubiet péng mo reubai. Nyang tajok péng mo reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tok, Abu Nawa. Ma Abu Nawa piah meuteumé cit mo reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye, ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watée, "Kheun jok ubeuet, jok ubeuet, jok!" Yah deungoe pajoh bu, ha, alih-alih pajoh bu geuteumé pih rukok lam seuba. Yah rukok, deungoe bajée dan geutu, geuduek rukok. "Kheun jok ubeuet, ka aye mau kucumpam kau yôh!" Ikeu lam nyoe, alif teubaré a, nun teubaré na, keu ipa min ka baré kum in kuntum. Beutôi lé yah, peue nyang kuntum, aneuk kau makheun ma keu. Kugom rumoh-rumoh watée keu. Geulakée gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya-gaya lapan dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk lé inong, "Ah, Nur." Putai yah, ka eu adoe keu putai keu nyan. Ku alif teubaré a, nun teubaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kée keunan, kutumpom muyueb meuteulé lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagée-lagée nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi beuôk, geudhôt lé teungku beuôk. Geujak u dayah geudumpang keu ieng. Bék neujak dada droeneuh teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bék neujak dada. Oh, ma yah, tantang ilabon Bon Haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue tan. Ureueng jih kon nyang keulieng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seupeue gurée. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya i Jawa nyan pih seumeubeuet, i tanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba teubaré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di ateueh, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di ateueh, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Di tanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakai jeuet ni droe teungku, i lo awak Jawa ku seumeubeuet. I gampông Jawa ku seumeubeuet. Ratang. Na jameun watèe ku seumeubeuet, jak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan sepanjang masa. Basa Indonesia sini kheun tiga. Kiban aneuk kheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Basa Indonesia kiban kheun? Cina seumeungeup juga. Kong ka han nyambung. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Man teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoa kheun. Purno di basa Aceh mandum ka kheun, ka kheun, ka kheun, ka alit ma kheun. Rupanya sudah je ai. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kutumbut. Awak Cina, Cina teuma Islam, kutumbut. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan, Beureulieng ah. Beureulieng, Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong keunan, keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya. Ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet deh. Teududoe meukawen keunan. Irok ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok cerita. Nyang meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet jibeudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han jiteupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Hai dah mutulé kan setiap malam kamu pak dah mutulé. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. Igob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampoe ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteue. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeut. Nya keuh rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuk ubeut i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun takheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keuh rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadhan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat. Malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam siga minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang iteubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syeuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syeuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kemati. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe, nyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sebab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun ya ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun, gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat nyang khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe hai tem nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, hai tem nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, hai tem nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue hai woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geukah woe aneuk meutuah, alah mak peubuet mangkuwoe, mak peubuet iteueng. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue, keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk, tak meuploh thon ka, mak peue kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe hai tem nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiak ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, baru ka lom trok, baru sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah hai theun pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang cin tanyong nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka seungung. Lagèe tanyoe pidato, nyang that teuk mangat laju-laju pidato. Pakon ka abéh teungoh ureueng? Ka karu, hana aneuk miet hana karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula. Nyan ka nikmat ibadat. Man cit trép tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah, cicok ju bom sabah. Asai ka tamat bom sabah meutuwah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsong ju gadôh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun tima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom sabah cit ka teungeut. Aci neu ureueng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, neu nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, ya, cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, ha, keu meunan, ki, ki, meukeurau. Nah, ni, ka nikmat rak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada. Nyan syarat geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bèk pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bèk meulabô, bèk sôk bajèe-bajèe cue, bèk cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan, beugleh tuboh daripada dosa, pruet bèk pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi meutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bèk katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh beuôk keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak keu u langèt. Pruet ubé raya, ata dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bèk meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah teungku ju. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bèk pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak keudeh u glé mak." "Peue buet keu nyak u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peue buet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakèe jak. Keunan guha tujoh." "Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gèt mak beuh, gèt. Neupeuidin keu lôn mak, gèt." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureueng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Ujeuen. Oh, ci duek beugöt. Allahumma hawailana wala alaina ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah, bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peuduek ju. Hana peuleueh, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Tanyoe dari luwa lam keudè talôn. Ha, duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagée nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagée jih. Rupanya na ureuëng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, cineuk. Itanyoe kan mikon bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureuëng inong lakée meu'ah siblah, adak kamoe agam lagée siblah rakwi kan dimiyueb dik teuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh nyoe. Nyang keujeuet taseumayang nyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Itu peue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe ka ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Ka gadôh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka deuh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Na kucok ngon kunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hana khusyuk, ureuëng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Allah. Ada lagée awak tulak meuteumé ulang blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru tatoh. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watée hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak, nyoe pat nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagée mak, peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe geuseuôt lé mak peue meukah lôn pih lagée nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah, bék ka peugah nyan, aneuk meutuah, tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah, buet ku rot jih, aneuk meutuah, kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak deh droe ku, aneuk meutuah, teuh ujeuen, ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe, aneuk meutuah. Yoh, ndai teubiet asap rak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah ma, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang tu ulée. Geudumpang ulée geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, baju tinggai meugeupéh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai ku aneuk meutuah, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udeb geuh. Lam udeb geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulée sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat mah. Payah taingat geutanyoe nyang beutôi padum goe sagai udép, laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban tinggai geuh, alah, aneuk meutuah ka teuingat. Peue ta mak? Aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah, peue ta keuh inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah sidroe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ka lôn rasa, hana kulakèe idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udép ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakèe idin lé keulayi. Gèt aneuk meutuah meunyoe ka lagèe nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watèe nyan ka lôn na Honda. Hai nyoe kon ceurita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keuneuk awak mandum, ha? Mangat soe buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek ju mi, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika tamong. Hana peue, bèk ubeurah rahmat Tuhan. Ya, Kang, boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat tu balée. Oh, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Kutai lé kang pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, abéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk ôk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Ha, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ada kata dia dah peugah hana ujeuen. Dia dah peugah nyan, dia kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Bukan. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lôn, lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Até kupeugah meukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neuh lakée idin nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulayi. That trép ka mantong tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon rupanya beudôh jak woe teuk. Nyan eu mi eu. Igok nyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob. Rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri ka? Likot mak. Di ureueng po rumoh cika lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot mak. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuh kadang sapu, ha, ék geuh lawét nyoe, ha, ék geuh pajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geuh pajoh, ka boh ju si kaméng saboh lapék. Nyan eu meunyoe ata jih, ha, ék geuh laén, meunyoe ata cuek ék geuh. Boh iték ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Ka boh ju boh iték nam boh, mihun ka boh, bubu ju ka boh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot lingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nang geudun tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureueng hinoe, bèk salah droeneuh mi, ureueng i langét, ureueng i langét. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng i langét. Alamak, udah mau oke malah. Ene tanyoe teurijak bak khauri gob. Maka hék kau keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulèe bèk hék, bèk neujak. Geubalah laén ni singoh teurijak keu nyan bak tanyoe beuhék keureuja. Hai Teungku kupuwoe bèk, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, Teungku, kan neutamah lom, keupeue bèk, oh, neucok-neucok lom, ya, baru tambôi." Nyang meunan tanyoe udép. Bèk tapeubiasa ngon ata gob laju beurangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawo-cawo ibadat. Na item khusyuk ibadat lagèe nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit nyang bak abi keulayi teuk. Oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gasa-gasa mantong nyang halôh teuk nyang bak abi. Teuk tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah meulainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata meusaboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na ie, la ilaha, keunoe, keunoe lom." Ah, la, hai kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Ah, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ah, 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 ah. Teungku teungoh meuratéb, sampai nunggu. Ah, bèk lah, beuh. Ya, ya, teuk, teuk lam meuratéb, ah, ka teuleupak. Ah, nah, empat puam dah tho bak muka. Hai tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon, uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakée meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutée, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah teun. Keunoe, Kak Ni keunoe, hai beubrat tok bak teungoh ulée bacut ni. Kok brat gata? Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh teungoh kuni gata that. Pukek jih Kak Ni. Au! Iyo, pap nek geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utée. Hai Kak Ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagée ureueng eu komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe gatai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meurumpok lé, nyang keu barô tamah masalah ikak ni. Na neujak beuet meunurot Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh ka duku kubi ôn panjong hai patéh. Meuhai patéh i, meuhai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh ôn geurundong ka kujok. Baroesa ulona kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh ka kuboh bak badan tu'uem. Hiat itu nyan tu'uem lom. Alah kiban. Na neujak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at dipeugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe hai cawek nyoe. Ka meutamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Péng desa. Nyang keudua geutagai. Nyang keumeupat dua geutagai. Nyoe lom lam neuraka dua geutagai. Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah ureueng meupat. Meujamaah deuh. Pakon meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Ka ujeuen lom. Neuduek ju keudeh hai na meuho gadoh duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut kan bulut nu cit. Neuwoe teuh di kantô tiga. Droeneuh toe nyoe ilong ho ku jauh ku. Adak meusangkira toe lông lông kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah na göt teuh sama-sama bulut. Ikheun lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuha. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata tasot. Oh. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gok pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk ôk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan teunyoe, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt teungku, bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah, eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, Na eungkôt saboh. Na, nyang na lidah. Sot lé mugèe, pat eungkôt neucok, lidah droeneuh meusuet. Mana kusuet lidah lôn. Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusuet lidah, tuan. Ureueng nyang galak meuupat, watèe maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Ma keupeue neuulang-ulang sabe Teungku, ngat ka teuingat. Nyang keulhèe bunoe rumoh nyang na ureueng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gèt adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya, nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keulebihan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keulebihan umat Muhammad. Ilèe cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keulebihan Nabi Muhammad. Bèk ode. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureueng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilèe, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah Meulayu. Ha, kan doa keu ureueng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakèe-lakèe kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh, peureulèe bak awai piôh jeuet. Lagèe geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mi, lôn peugah keu cerita keulebihan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keulebihan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 teupo péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuh. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keulebihan tanyoe? Ci neu nyoe keulebihan tanyoe, ilèe tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé. Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, tanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, eunteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn rupak ulèe kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Boh soe leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neu dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, sideungoe jeuem 45 minét, curung maju baca doa, beudôh jak woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukheun lé Abi tak inoe bak balè ramé-ramé. Eh, gurée. Dak meudeh keu bak hotel di Peutabah. Nyoe éh bak balè ka jameun ikèe. Muphom kujak beuet ka bak balè ikèe. Lam balè angén lam teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teuh umat Muhammad, umat nyang akhé zaman. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lam lam ie kan? Nabi Noh. Meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampai uroe nyoe padum juta thon ka? Hana pun dagang kalkulator di biasa. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong teuk tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntèe lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali teuk meunyoe meusti tapeugah kan 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh. Geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông, peue cara gampông? Awak Blang Sukon gohlom habéh maté. Awak Blang Sukon gohlom habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureueng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh tajra ka keunong poh. Itu nyang mata takhem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Geuseuôt lé sidroe ureueng ban tajak na kuburan. Nyoe kuburan jameun Teungku. Dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku. 50, 100 thon. 100 thon. Igop 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugah tanyoe bak akhé rupanya bèk treb that lam kubu. Nyan geupeugah umat Muhammad. Keulebihan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé bèk treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagèe haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han tém panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubi umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Meunyoe umu paneuk dum tinggai seumayang. Meusti tapeugah umu tu dua geubi umu lagèe umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb di lam neuraka tu. Cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, itu pergi. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na pat diskon umu. Ureueng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meuninggai, kan koh 15. 5 thon takai masalah. Saboh KTP meumasalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan takai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Alheuh nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya, 1000 thon. Ban meunyoe 5 thon takai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2-2 minèt teupo teumeuneupok lapui takai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak Blang Sukon, rueng, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh, pakon, umat Muhammad, bèk treb that ka teuk. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, teugeutôt lam neuraka, geunonton lé malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat sidroe teuk, "Ka ngoh, ba beuinah ni keudeh. Bèk ka rueng-rueng ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inah. Kok treb ngku?" Ya, Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, Bu Tuha. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ku. Nabi Muhammad jeuet lakée bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang bék maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureuëng agam umu 15 thon baru wajéb seumayang. Droeneuh ureuëng inong umu padum thon? 19 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka 19 thon. 19 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureuëng agam seumayang? Kamoe umu 19 thon ka mulai seumayang. Ureuëng agam baru umu 15 keudeh baru seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ahli nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, 15 uroe pré seumayang, pih-pih rukok uroe keuh. Le piôh, mak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara tadi ku ikat pacat nyoe. Hana cerita ureuëng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, tujoh ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata Teungku. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali Teungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureuëng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo, teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nya keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong koh 19 thon. Ya, meunan. Jadi na pré-pré nyang keu ngon koh-koh nyan, ureuëng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kiparat bak ureuëng inong kon na lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Ahli nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Ahli nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan. Doa kaya na, tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad si doa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geuh. Meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu beupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Hai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita, eh? Hai nyoe phon barô kujak keunoe pajan kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutu nyan. Oh, meulhèe keudeh hana kutupat. Lé peugah awak nyan panyang kayèe-kayèe, panyang hana kutupat. Geuthat seudeh ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watée keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watée geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulée geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém dia maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watée syab geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulée lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuëk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureuëng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. "Malaikat maut?" "Ya." Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata, Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, "Malaikat hana idin, jak woe keudeh." Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Eh, tabi idin. Eh, tabi idin. Hana, soe bi idin nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut. Boh meusi meunoe contoh nyoe geujak lakée idin, boh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teuh bak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD, "Hana idin malaikat maut. Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neu-eu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hai lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hai lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neu-eu lé, tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pèk-pèk ibu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagée nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neu bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina neu. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayo jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. "Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut?" Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok. Man ho lôn jak lôn," kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balée beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balée beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balée beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok até. Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe ma meunyoe hanjeuet bak droeneuh, ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh nyan Teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, aléh kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet cok. Beudôh malaikat maut geujak bak Teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh, lôn jak tanyong-tanyong bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét Teungku. Geubeudôh ju Teungku nyang ka puléh ku. Uroe nyan sakét, uroe nyan panet. Nyoe kan lôn jieb ubat herba. Puléh, malaikat mawöt jak u rumoh han puléh lé. Maho lôn jak Teungku, keudeh bak Abu jih. Ya Abu jih pih lagée nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nya, nyang keujeuet malaikat maut teuh bak geutanyoe hana geulakée idin, pakon hana geulakée, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée, geubi lom nya, nyang hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah. Dak meutan kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai keu malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue beugasien? Nabi nyoe geulakée beugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Imum teujid, Teungku Imum nyan doa tapi, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat dan muda tarék ju likot. Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan nyang ka doa. Meunyoe neuék neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakée, beukaya neulakée, Teungku Imum kutumbok, hana keubiak anu. Ya kan? Ya, ni Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watée meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi tanyoe dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watée ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Ni rumoh Nabi tanyoe. Watée leupie, musém leupie di Madinah. Na ureuëng jak haji lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureuëng watée leupie Madinah? Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watée musém leupie Teungku, ureuëng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan. Barokah talaba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi. Nyang tumet, tumet beukah Teungku. Nyang ban leupie, watée leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajée teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulée deuh gaki, geutarek aki deuh ulée, payah geukuyen geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watée meuninggai mi, Siti Fatimah watée meuninggai mi, bajée, nyang bajée Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempé mi, hana aneuk raja lagée nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempé sampai 18 boh tempé. Keucuali ureuëng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempé-tempé, lagée ata ikab lé asée. Nyata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi Teungku. Bajée Nabi, udeb Nabi. Teuh geutanyong, teuh geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Teuh tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ié ka keu ié tok, hana tateupeue peugah, hana meusaka. Nyan ban Nabi tanyoe mi. Itanyoe uroe nyoe leubeh barang, rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe, ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, ya, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien, bèk lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong nyang keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagèe haba bunoe, kan? Tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong, nyoe hana tu'oh pakèk. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupareksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupareksa peue ta Islam, bak geutanyoe abéh geupareksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, bak geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureuëng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peujeuet le tinggai, sibok. Peujeuet sibok, peue han sibok, moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, kuat saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalé kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, na puasa? Geuseuôt lé ureuëng kaya, na, na, geuh haba nyan, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuseun deuk, ka putéh pruet. Tanyong lom lé malaikat, na jak beuet? Ureuëng-ureuëng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet? Tajai geutanyong. Na jak u tanoh suci? Kôb ramé ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Kôb le peurtanyaan ureuëng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, na seumayang? Geuseuôt lé ureuëng gasien. Ho tajak hana seumayang. Geutanyong lé malaikat, kadang sibok, peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja. Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-mayang roh. Nyoe lôn peugah baroe malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat nyan miet nyan lôn beudah jak éh ju. Geutanyong malaikat, hana nonton TV, hana TV peue nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata i lôn HP hana. Pane listrik hana i rumoh, peue HP teuma, na jok HP gob nyang tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Beureh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, na puasa? Geutanyong bak ureuëng gasien, geuseuôt lé ureuëng gasien, meunyoe puasa cit sabe-sabe puasa. Man tanyong malaikat, man keupeue peujeuet sabe-sabe man? Hana peue pajoh. Adak ka neuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagée nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue ta nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, jeuet niet watée ka jula, bék pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuk geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lom, bék gabuek peurumoh, lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureuëng gasien nyan. Mantong tanyong na puasa, geutanyong malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue ta geutanyong bak ureuëng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah, laén tajak man. Oh, duek-duek na i balée ngon abi nan. Lagée haba nyan teuk, na lé ureuëng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi poding ngon beulukat, ata gob bah. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureuëng gasien hana ék-ék darah tinggi, peue pane darah tinggi droeneuh, sithon tiga pajoh sie kaméng. Peue lom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh brok. Peugah bak gob, tinggai HP lé aneuk muda, tinggai kamera, tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh brok geupajoh, ék 75 darah. Geuwoe rumoh kok maté ni treun bak salon. Di ureuëng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri, geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureuëng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Ti kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Peue ta cit aneuk jok keu geuhnyan, tiang listrik takoh-koh. Ureuëng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureuëng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureuëng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u Tanoh Suci. Geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci?" "U Tanoh Mirah hana kujak." Uroe nyan na ipakat tiga, ya intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipakat 150 jak woe, hana péng kutrön lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureuëng gasien peue nyang jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue boh? Peue boh?" "Lôn tukang sapat jakeuet gampông." Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyoe. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka. "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keupatéh keu Nabi, nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan, ya. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh jak woe ju keudeh, jak woe ju. Jak woe ju keudeh, peue neujak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet neuh lam nuraka, teubiet bèk nyoe. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pi tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh kureueng lôn ék bunoe. Awai dah awak. Dah tinggal kan awai dah. Teungoh poh kureueng lôn ék bunoe, awai dah mulai dakwah. Poh kureueng leubeh, lé teungoh 10. Ya, ka. Nyang meunan, insya Allah, lain watèe dan keuseumpatan, tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Allah geuridha keupada buet geutanyoe malam nyoe, dakwah pih jadeh, ujeuen pih jitôb. Ya, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.